Un funambule sur sa ligne s'éloigne, errant comme un tox après son préfixe. Quelques grammes et rien d'autre ne le soigne, il songe à se tirer vers le nouveau lexique. Son ex clame hâtive qu'il serait possédé par des démonstratifs que son homme inhale. Trop c'est trop et bientôt COD, trop de lignes et le sujet s'annule. Un auxiliaire l'arrête juste pour avoir été, au-delà des règles accusées de penser. L'être en conditionnel est resté imparfait, il sait que le passé y participe assez. La veine de l'écrivain saigne, mais où va-t-il? Ne suivant que ses lois, il s'éloigne dans la ville. Des veines de l'écrivain, il lui manque toujours une ligne. Ses mots ne le soignent que lorsqu'il signe. La parole manque encore à décrire l'addiction de ce silence si fidèle et mensonger. Monologue muet ou communication qu'il mime à demi-mot, comme si on le lui dictait. Illisible hélas, l'indélébile élu, une invisible laisse dirige sa main tremblante. L'univers à ses trous s'implorant le salut, il fuit sur sa descente qui ne trouve pas de pente. Se déchire et démultiplie l'inexistence du caractère obscur sillonnant la nuit blanche, cherchant une direction ou même son propre sens, ou sa voix à travers le voile d'une avalanche. La veine de l'écrivain saigne, mais où va-t-il? Le suivant ses lois, il s'éloigne dans la ville. Les veines de l'écrivain, il lui manque toujours une ligne, ses mots ne le soignent que lorsqu'il signe. Le vent soulignait ses infinitifs et la mode qui lui donnait un genre étrange. Ce chapitre de sa vie devient décisif, sa ligne de vie déviant jusqu'aux phalanges. Un regard note le nombre de tours du bloc et la vue brouillée par des phrases qui s'entrechoquent. Ses yeux reflètent encore la couleur du venin lorsqu'il poursuit sa veine sans en trouver le point. Se déchire et démultiplie l'inexistence du caractère obscur sillonnant la nuit blanche, cherchant une direction ou même son propre sens, ou sa voix à travers la voile d'une avalanche. La veine de l'écrivain saigne, et où va-t-il? Ne suivant que ses lois, il s'éloigne dans la ville. Des veines de l'écrivain, il lui manque toujours une ligne, ses mots ne le soignent que lorsqu'il signe. J'ai suivi jusqu'ici l'expression corps-poème de cette danseuse de signes qui parlait de silence. Ma pensée ne s'articule qu'autour de ses lèvres, dont je rêve la rencontre pour y perdre connaissance. Laisse-moi écrire sur ta peau avec l'encre de ma salive le paysage clandestin de ton soleil touchant, ma geste tueuse. Si ma flamme s'élève, c'est pour guider dans la nuit les notes de ton chant intime, tête à tête, pas pour finir dos à dos, bout à bout, sans tabou. Le thème est aimé mot à mot, il est tard, il est heure. Partager cet art qu'on nomme comme le murmure que l'eau et l'air pur se font rares. Si l'amour rend aveugle, je te lirai en braille, trouver la vérité couchée dans tes moindres détails. Et si je ferme les yeux, voici ce que je vois, le vertige du vide, géant, vide de toi. Comme un signe des cieux, quand elle cligne des yeux, que la brise me dise qui saura l'aimer mieux. J'ai le vertige du vide, j'ai envie de toi. J'ai le vertige du vide, j'ai envie de toi. Envie de te dire 100 fois que tu me laisses sans voix. Avoue, c'est pas le hasard si la providence t'envoie. Cette éloquence muette que seule sa bouche insinue me fait 10 heures de désir avec une telle retenue. C'est l'océan des songes qui dessine cette nage indélébile et prolonge le plongeon jusqu'au fond des pupilles. J'ai vu sa silhouette de si loin qu'elle semblait sculptée dans l'espace, ma parole à part elle. J'ai juste vu le temps qui passe s'arrêter, tenter de résoudre l'apparition, les yeux mémorisant au mieux une part de la partition. Tant d'images me submergent comme on contemple un mirage, l'équateur entre tes épaules m'appelle à prendre le large, j'envisage sa traversée comme la plus grande conquête qui m'est dictée par les vœux que les étoiles commettent. Ça peut dire me plaire, tu me donnes l'impression de faire comme un voyage immobile où les mots préfèrent se taire.
Te décrire m'engage à de sérieuses embûches à bouche. À côté de toi, l'étoile la plus proche est une ébauche. J'accuse le coup de foudre, faudra me faire une raison. Fais de moi un auteur à la hauteur de ton horizon. Nos regards se croisent, se creusent, se toisent, se taisent, s'écrivent, se lisent. Se disent tant de choses. Tu cherches la profondeur d'une phrase déversant des yeux diseurs d'une rupture avec l'océan. Encore de l'encre or, le crépuscule, tes vœux sont cernés. Laisse voguer le regard où l'imagination le permet. Mesure la misère. L'homme a aboli l'aumône, a nommé le vent, veut compter les étoiles et faire de nous des clones. Les cieux se copient et s'effacent à la commission du songe. Sur ma feuille, la lune a un soleil caché dans l'œil. Les armes parlent, les âmes partent, les larmes perdent. Le monde est fou, le mot défoule, le mourant me déferle. À faire le vide autour de moi, un soir, j'ai même entendu une flamme expirer comme un bijou de cire fendue. Combien d'eau bu, combien d'eau bu tombée du ciel. Tel les gris qui croyaient cendre, on a perdu l'essentiel. Dans vos cieux, il pleut, virgule. Vous êtes priés de croire en vous. Il habite buvard de l'encrier, ou un point, c'est tout. Xavier Deveau.